Sumal, werd woach und nimm den Griss do wieder als gmoant ener. Der bessert sich schwar und kümmert sich um die alten Graderer und um en Träger auf der Gossen. Als Zwiefall macht die Brunner enen Aushilfskoch für die 4 Wochen, bis dass der Gregor wieder da is. Bei en Preisausschreiben kann er a Fahrt mit en Bagger gewinnen. Und der Pauli pflanzt en Gerstl und tut so, wie wann der gewungen hätt. Dabei hat er aber selben gewungen und verzicht drauf, weil er glaubt, dass diesmal der Gerstl erm pflanzen möcht. Und weil er verzicht, gewinnt statt erm einer aus Wangen. D Kathi und sei Schieber gingen maschkere als Fischer und Silbereisen. Aber da gewingen s keinen Preis net, weil gar keine Liebsleit net gefragt han. Beim Faschingsball am Narrischen Irder beim Brunnerwirt werd Pfanni mit der Annalena streitert und des bleibt so. Der Pfarrer übertragt das Eiaschern im Netz und beim Aussigehn verzeiht das Hummerl seiner Freundin ebbs über die Haar, die wo ihren Alten bei der Nasen außerwachsen, und gspannt net, dass des übertragen werd. Zum Glück is aber das Mikro ausgefallen. Es Bärli kauft fürs Hummerl im Netz en Toaster zum Brot aufrösten. Aber der windige Schlawiner schickt em schät a laari Schachtel. Nachher kauft er den gleichen Toaster z Bayerkofen nur einmal ums deierne Geld. Der Sascha möcht mit andere zusammen in Afrika unt a Schul aufbauen und für des a Vierteljahr lang da unt zubringen. A Woche vor dass er obi fliegt, druckt em aber auf einmal en Nierenstein und tut sakrisch weh. Und seine Leit machen sich Sorgen um em und deren sich recht obi.